wear makeup on Thursday. I'm sick of covering up. Precisamente mismo Jesucristo usa muchas figuras para mostrar qué es el reino de Cristo, qué es el reino de Dios, y usa la figura del grano mostaza. A mí me gusta mucho la levadura en la masa. Yo creo que el reino de Cristo en la universidad debe ser eso, es como un poco de levadura que va fermentando la masa. Yo veo que es un sueño que tiene ya una parte muy importante de realidad. Lo peor es no empezar. Lo peor es no empezar. Que la juventud en realidad pusieran sus talentos al servicio de las demás personas. Es que para mí, de cierta forma, no es un sueño. Yo creo que funciona. Funciona, o sea, yo lo veo en la universidad simplemente en el sello que hay, que existe, general, como de mirar a la persona. El reino de Cristo tiene su raíz en el Evangelio, venga tu reino, en buscar el reino de Dios, y todo lo demás se hallará por añadidura, y sueño es dar a conocer el reino de Dios, dar a conocer la persona de Cristo. Yo soy convencido que la fe, no solamente el movimiento, porque el movimiento es un medio para acercar a los demás a Jesucristo. Y yo creo que la fe se transmite de persona a persona, por el testimonio sobre todo. Como que el sueño anterior a ese es soñar con que Cristo sea conocido en la universidad, con que Cristo sea amado por muchas personas en la universidad. Que la universidad fuera reconocida abiertamente como universidad católica y de excelencia. Porque si uno ve la misión de la universidad, ¿qué es lo que queremos? Contribuir a formar jóvenes íntegros, jóvenes que den un testimonio de liderazgo positivo en la sociedad, formados, ¿no es cierto?, integradamente. El máximo valor de la universidad es la centralidad de la persona, ¿no? ¿Y eso en qué se nota? En cuál es el interés genuino de cada uno de los que trabajamos aquí por realmente velar por la persona que está enfrente de nosotros. Es a lo mejor buscar las personas, digamos, que se quieran comprometer con la causa, y sabiendo que acá lo importante es Cristo, su enseñanza, su ejemplo, y lo que quiere que Cristo hagamos nosotros, para nosotros mismos y para el prójimo. Mi sueño es que en esta universidad nadie salga sin haber escuchado de Cristo, sin haber tenido una voz sobre Cristo. Y ojalá un encuentro profundo que le haya permitido también crecer en la fe, no solamente una profesión, un título universitario o un lugar de trabajo, sino que también sea un lugar donde la persona pueda crecer en su fe. Yo creo que yo lo sueño cumpliendo nuestra misión. Si el reino en Cristi es el camino que a mí me llevó a conocer a Cristo, me encantaría que en la universidad entonces también Cristo pueda ser amado y seguido y conocido por medio del reino en Cristi. Yo siento que no es un sueño. Eso yo lo veo y lo veo en muchísimas personas. Realmente lo veo como un sello de la Universidad Finisterre, y para mí es un sello muy identitario del Reino Christi. A través del testimonio de las personas, sobre todo el testimonio de las personas que pueden ser miembros del Reino de Cristo, generando una cultura, una forma de ser universidad cristiana. Entonces, ¿cómo lo sueño? Eso, con muchos jóvenes convencidos del amor de Dios, profesionales en lo que hacen, excelentes en su carrera y en su profesión, pero siempre buscando el amor de Dios y el amor de los hermanos. Vamos a ir ganando personas sobre todo para Jesucristo, con el testimonio personal de los profesores, del personal administrativo, todos, porque todos podemos aportar para que las personas se acerquen más a Jesucristo. O como el grano de mostaza también, un pequeño grano que va creciendo y va siendo un árbol frondoso, como dice nuestro Señor, donde finalmente anidan muchos pájaros, ¿sí? Que es tan grande que puede acoger a muchas personas.